ก็เลยงัดต่อยเลย ไปหาปลานะครับ ไปจับปลาธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติอร่อย ไม่มีสารพิษ ไม่มีอันตราย มีแต่รสชาตินะครับ รสชาติก็ไม่หวานนะครับ อร่อยครับ Mehˆ caˇ tcuh g'a laˇ yaˇ k'ai taˍ ve yoˬ le, chi ngaˬ hui ceˇ lonˉ mehˍ. Chi teˇ g'aˇ chi ceˇ lonˉ yoˬ. Mawˇ paˍ. Aˬ, ngaˬ tawˍ ve chi ca chi ha sha mehˆ lo maˬ. Nyi leh chi teˇ hk'aˇ miˬ paˆ k'awꞈ lonˉ mehˍ le. A lo mehˆ caˇ tcuh g'a lo maˬ. Ceˇ mawˇ hawˇ maˇ g'a. Aˬ, a laˬ hk'e chaw shehˆ a g'aˇ hk'e mehˍ g'aˇ hteꞈ laˬ. Jaˇ law lo mehˍ, htoˇ ngaˬ hui. Maˇ tawˍ ma maˇ k'awꞈ ma chi. Fiˍ la ve ma, ngaˬ tawˍ ve fiˍ la ve. K'oˆ leh, g'a leh hk'a cawˬ ma le, g'a hpfuhˆ leh hk'a cawˬ lo mehˍ. Iˉ kaˆ fiˍ-oˬ, pawˆ leh ngaˇ g'awˆ ngaˇ g'awˆ mehˍ. Caˬ jaˇ ve lo mehˍ, kaˇ liˇ maˇ chi maˇ te maˇ te g'a te laˇ leh. Oˇ, g'a lo mehˍ, g'a lo mehˍ, chi pawˆ lehˬ. Taˇ jehˇ, taˇ jehˇ, taˇ jehˇ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ taˇ jehˇ. Maˇ dehˆ k'oꞈ e piˇ yuˬ hk'a peu. K'oˆ laˇ, g'a leh hk'a cawˬ mehˍ. Ngaˬ chi awˬ mehˍ jaˇ ve yoˬ, pa kehˬ, pa caˉ, pa mo, pa sheh, pa ngaˇ uˉ, pa ngaˇ, pa dehˆ k'oˍ, pa kawˍ, pa caˉ, hk'a peu-eˬ cawˬ ve yoˬ le, iˉ kaˆ lawˬ daꞈ jaˇ ve. Iˉ kaˆ lawˬ chi daꞈ jaˇ law le, ngaˬ hui meh awˬ shawˉ hpawˇ lo ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ g'a mehˍ le, teˇ to hpawˇ leh mehˍ. Caˇ ve teˇ pawˆ lehˬ. Dawˬ hk'e jaˇ chi mawˬ. Ngaˬ g'a g'a-oˬ le, a moˍ k'awꞈ hpawˇ leh ve yoˬ. Yaˇ te te. Ngaˬ shaˍ hpawˇ leh yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ. Awˬ teˇ hkeh g'a caˇ tuˬ pon, dawˇ nyi ve uˉ nawꞈ neˆ hkui caˇ tuˬ caˇ, g'a jehˇ yaˇ maˇ cawˬ law. Shu hk'e paw sha hpehꞈ sha laˇ g'a tuˬ awˬ pon, hk'a maˇ coˇ caˇ kaꞈ hpehꞈ hk'a maˇ mawˬ. Meuˬ ve vaˇ ve, caˇ ve g'aꞈ ve, te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ taˍ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ, ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw chehˇ k'o, nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ yoˬ.